Madhubi no bo ang nijini text khaikha do, hwnkhe Madhubi no text khaimani Madhubi ano sao je, wngko ang saiman tongo nwng joljak tongkha na, haiphano situation se amtwi wng thangkha, sajak twi wng thangkha ta, tabuk wngko ang wngko mane sorry rok wng sao do, bono khe ang sakha do, ako ang nono chaya hiya, nono bo ang hamya hiya, situation amtwi wngkhe bo obviously atwi jora jora wngo, haiphano nwng jodi ma hwnkha khe a part no nwng trim khai ridi, ani je mung nama jaga ni a video no cut khai ridi, bono samani srapsa tongo bo reply rw do, okay so. Okay, sama se delete se khaiya. Okay, sama se delete se khaliya. Oro khe double bathiri ro delete khai khai. Suro bisi tise khari jo khan mung bai. Tise hano sai tong jo kha. Iko bo bo aphuru drugs rok nawi news rogo viral wngjak hwnkha ba hane. Ang khai buphuru drugs nawi ar thang ang khe viral wng tong jo kha no. Abir Debbarma bai Madhubi Rupini ni walaima bo jaga thangwi sogwino kunu saimaliya. Kwtal kwtal video kasai phaio, kwtal kwtal khoroksa tei khoroksa no kok silsa laio. Puila o Madhubi kaisa video swnam rwmani bo Abir ni short film o tamoni bagwi khaya wng. A kokni reply rwkha Abir Debbarma, kaisa video recording soho. Amoni kokno taisa reply video rwjukha Madhubi Rupini, aro bo kaisa mung khumani Victoria ni. Tai bini pore tei khoroksa Madhubi no support khaiwi bini dol Surili Debbarma bo kaisa video khlaikha, aro bo bo mung kaisa mention khaikha Victoria Debbarma ni. Hwnkha khe tabuk khai kaisa Victoria se kwtal video swnamwi Madhubi bai Surubi borok khoroknwi no chajakya wngwi kaisa video swnamkha. Norok walai thani, norokni kok banglai thani le ani mung tamoni bagwi phai hinwi kaisa video swnam rwkha. Hwnkhe norok nugwi mankha na o video ni mangpili o. Norok bo bujina nango, saimankha norok adike sana swkang je video khaimani o le o drugs ni kok bwtwkhe phai ba? Bwtwkhe phai? Mane, ang to ani amo bai kunu lenden se kwrwi wngkha, hwnkhe ani a, mane, acting khaimani jaga o bai o drugs namani bai oro tamo connection ba? Ang to drugs nwngtwtwi, nwngtwtwi ang to video khai tongwi ya bwle, je video nwngtwtwi ang nesha khaitwi da Abir kaisa voice recording khwna rw do, a voice recording o bini mwnai pho a bwrwi sao je, wngko Madhubi song ani bagwi hamya salai pho, kaisa program thang phoro borok sapo je, wngko ta khe Victoria song bai se video khailai sipu, mane borok kwrwi khena ta, hinwi hwnkhe Madhubi bo sa, atwi rok hinwi sapo ta, a bagwini bono manharkha, borok kwrwi khena, dunia o aswk borok kwbangma, ang simi ya bele video khainai, borok nahar nakhe buino nahar mano, hwnkhe domla bad siri sidi. Are ani past to ang jesphano wngmano, a past ni nolo norok tang kari salai bo kaisa jaga thangwi nwng bo kaisa bwrwi no bwle. Hwnkhe je norok je aro achugwi je ani bagwi salaimani, a borok khe bwrwi ya de ba. Norok kaisa bwrwi wngwi kaisa bwrwi ni bagwi bahai khe saiman je kahai bahai khe mwnwi man norok je o bwrwi atwi se bwle bo, bo ba ang ko drugs chajak se bwle agi hai rai atwi rok hwnwi hwnkhe tei kaisa o kok bo khna je Surbi sao do. Mane tini nugo ta ang atwi hinwi samani je o bo ba news rok kajak se bwle drugs rok nawi hwnkhe bo niji bini video sao bo ba drugs rok nawi news rok kajak tei kaisa phoro kubui da chengra da ang saimanya so he nwng kubui da chengra da sai simaya khe nwng tangwi saba nwng nukha. Nwng ang tabuk a news ang nango do, ano obo amane ang niji saimaya khe ang buphuru drugs chawi ni ang news o viral wng tong. Mane ani buphuru news kogwi buphuru ang drugs chamani ani news o tong. Tabuk ano ang o video nango, anyhow ang nango. Tangwi himale ang wngma se kwrwi ang buphuru drugs chawi ang news o viral wng tong kha, ang sai simaya khe nwng khe boro no, norok khe boro no program thangwi sai tong lai tong ani kok no. Ang wngma tongkhe sari ta norok, mane ang news o kamo no thik no, ang nakha agi do, ang eto phano ang proud wngwi sai tongkha, ang nakha, ang chaya khaikhe, ang mistake khaikhe, haiphano ang abono pogwi, ang ani past no ang ekdom bad rwui ne, ang ta future o bwthai kaham khe thangmano, present o bwthai kaham khe tongmano, ang obo nai ang ta tongwi tongna bwle. Norok khe tam nai ba? Naidi nwng ang bai sinijak boya. Surobi no bo ang siniya, Madhubi no bo ang siniya, ang borokno nukjak boya, kuno boya. Mane, buini khuk khuk khwnama bai le norok ano aswk khe sana nangliya ta, hwnkhe do ang tei kaisa do, ang o video nugwi ang da Abir bai kok saka, da Abir call khaya hwnwi bo ang kok saka do. Ang pore ang Madhubi no bo ang text khaikha do, ang nijini text khaikha, ang bono text khai saka, norok je salaimani ang nono chaya hiya do, thik ase, tophano o video no. So, hello guys, ang saimang tongo do, ang bwtwi khe start khainai, nervous wng tongkha, ang tamo mala ang phone chap swmai tongkha, tamo bwtwi khe aro ani mung phaikha, tamo phaikha. Hwnkhe ang oro video khai, mane nukjak mankha, hwnkhe hai se do ang bo khaya wng tongmani no, haiphano ang o problem o khe kwrwi, ang kuno bo saimaya, kuno bo kwrwi, tangwi bo ani mung phaikha, ang omo saimaya. Main khe tamo ang video khaimani. Abo se ang chaliya, naro thang ang khaimani, ano da bising call khaio ka, ang khe borok video khaidi hinwi saka, mane phaidi hinwi saka, ang thangkha video khaikha. A video khaima no bo tam bongjak lai kha. Video ni kokno se ta kari lai, wa lai, ani mungno khui tong lai. Ang kha mo chamaya, ang tong khe si norok ani kokno sadi, ang no problem ang kwp kwrwi, kunu sai maya, nong nang sip siniya.